paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, 15 minutos pasado alas 7. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dain kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uyapo ang mga bareta ngunyan na Biyernes. Enot sa headlines kan mga bareta. 20 mga ayam padagos na ipinapairarom sa ensayo para sa search and rescue operation kan Bureau of Fire Protection. 24,144 ang total cases ng COVID-19 sa Kabicolan. Water System Project kan ako Bicol Party List sa Sitio Crossing, Barangay Humapon, Legazpi City, napapakinabangan na kan mga residentes. Ayuda finansyal sa senior citizens, PWD as in tricycle drivers sa Legazpi City, pinuna na ang distribusyon. Sa lado nasyonal, 4,000 ng mga estudyante ang nakikinabang sa community learning hubs ni VP Lenny. 236 katawo naman na nagadaan dahil sa COVID-19. Pagtagaman in fundo para sa booster shots kinantistar. Kaso ng COVID-19 sa nasyon, posibleng maglangkaw pa. Sa ibang nasyon, US as in UK, nagpatanid kontra sa terrorist attack sa Kabul Airport. Sa lado ng Karawat, Mayor June Aguas Duathlon, masikad sa aga sa Santo Domingo, Albay. Detales kan barata enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Padagos na ipinapaararom sa matinding ensayo ang 20 mga ayam sa Bureau of Fire Protection Regional Training Center sa Kawakawa Hill sa Barangay Tuburan, Ligao City. Sinabi ni Bureau of Fire Protection Regional Director, Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon, na kamautan ninda na makahaman ng K9 unit na magagamit ninda sa search and rescue operation sa tabang man kan sa indang Special Rescue Force. Idinugang pa man niya na ang mga ayam pwede man nagamiton sa ibang lugar na mga ngaipo kan serbisyo kini. Sa ibang nalado, katuwang kan Bureau of Fire Protection and Philippine Coast Guard sa pag-ensayo sa mga ayam na mga may rasa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Uminabot na sa 24,144 ang total na kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Ini matapos na madugangan pa ng 247 ang kaso hapon. Pasado sa COVID-19 Regional Case Bulletin kan Department of Health, Bicol Center for Health Development, 14.79% o 3,570 ang aktibong kaso, 81.38% o 19,648 ang mga narahay o nakarecover, asin 3.84% o 926 ang nagadan. 31.21% ang nakaka-eksperyensya ng mga mild symptoms, 30.70% ang asymptomatic
1.88% ang severe, as in 0.22% ang nasa critical. Ang probinsya kan Camarines Sur ang may pinakanghalangkaw na kaso ng COVID-19 na may 27.19% o 6,565 kaso, 14.53% o 3,507 kaso sa Sorsogon, 14.14% o 3,413 kaso sa Naga City, 13.51% o 3,263 na kaso sa Albay, 10.57% o 2,551 kaso sa Masbate, 8.45% o 10,041 kaso sa Legazpi City, 6.88% o 1,662 na kaso sa Camarines Norte, 4.23% o 1,022 na kaso sa Catanduanes, o 0.50% o 120 ang mga hali sa luwas kan rehiyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Sobrang pasasalamat kan Barangay Humapon, Legazpi City sa Ako Bicol Party List. Dalanta napapakinabangan na kan mga residentes kan Sitio Crossing ang water system project na ibinugtak sa nasabing lugar. Sinabi ni Punong Barangay BJ Ariola na ang masunod na bubugtakan in water system project iyon Sitio Agna, Banban, Tiko-Tiko, asin anuna ang kan Barangay Humapon. Idinugan pa man niya na Ako Bicol Party List na mabugtakman nin water system project sa mga barangay sa sur na parte kan Legazpi City tanganing marasolberan ang sa indang problema sa kakulangan in water supply. Sa ibong nalado, ang mga residentes na nagkaigwanan in water supply sobra ang kaugmahan na sinda na tabangan kan Ako Bicol Party List sa indang pangangaipo. Ang baretang ini hatod sa Indokan Plemex Forte. Plemex Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Siring sa pangako, inutob mananggad kan gobyerno lokal kan Legazpi City na tauanin ayuda finansyal ang mga senior citizens, persons with disabilities and tricycle drivers. Kaso hapon, mismo si Alcalde Noel Rosal ang nangyanot sa payout sa mga beneficiaryos kay ni sa Barangay Bagakay kung saan ang mga senior citizens sa PWD makakaresibin ng tig 1,500 pesos, mantang ang mga tricycle drivers tatawan manin tag 1,000 pesos na makakasupo naman sa sindang araw-al daw na pangangaipo. Sa ibong nalado, ang ibang mga barangay isusunod naman na dudumanon para sa payout kan siring na benepisyo. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. 25 mga trainees ang nakaresibin ng certificate matapos na makakompleto sa ensayo na itanao kan TESDA Driving National Certificate 2 sa Pulangi, Albay. Ang training pinunan kan 2019 alagad dalan sa pandemya kung kaya ngunyan pa sana na itatao ang certificate. Ang TESDA Training NC2 iyang parte kan mga inisyatibo ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda na mapakaray ang kaaraman kan mga namamanuaan sa 2nd Distrito kung kaya hinagad man ni Pulangi Liga ng mga Barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda sa sayang tiyo na kongresista nga darahon ang siring na programa sa Pulangi, Albay. Sa ngunyan, iguanin 198 islat para sa iba-ibang kurso para sa mga Pulanggenyo na interesadong makaukod asin mag-ensayo sa tabang kan TESDA asin opisina ni Kong Joey. Kasabay digdi ang dressmaking, tailoring, motorcycle overhaul, asin small engine servicing, seriman, tile setting, asin kadakol pang iba. Miadra sa ato pigdadayo ng unyan ang negosyong napundar kan grupo nin mga babae sa Uwas Albay. Inan kinonfirmar ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo kung saan kan siya magbisita sa Barangay San Juan, Uwas Albay. Napaapit siya sa sarong kakanan na pigmamanihar kan grupo nin mga babae asin sa ngunya nagkakaigwanan nin dakulang income asin sa Disyembre, igwana sindang paghihiraso na dividendo.
Ang kapital sa negosyo na konsigir ni Cabredo asin itinao sa women's planters para makapundar in salit na negosyo alagad inisangon niya nagdadakula na asin mabentahon ng marhay. Nasa 4,000 na mga estudyante ang nakinabang sa community learning hubs na ibinugtak ang opisina ni Vice Presidente Leni Robredo sa iba-ibang lugar sa Luzon, Visayas asin Mindanao. Resulta ini kan bayanihan kan OVP, keriban ang mga volunteers, angat buhay partners, asin mga gobyerno lokal na may bugtag ang 58 mga community learning hubs sa iba-ibang lugar. Kamautan ni Robredo na matawan in fasilidad ang mga estudyantes na daing access sa mga gadget asin mga learning materials mantang ipinapasunod ang blended learning dalang sa epekto kan COVID-19. Sinabi ni Robredo na para ini sa mga aki na daing mga magurang na makakaturo sa senda sa harong. Idinugang pa man niya na binugtakan ninda ang mga community learning hubs din mga gadgets asin mga tutors na makakatabang sa mga estudyante sa sendang learning module. Sa Luzon, kasabay digdian albay sa rini sa mga COVID-19 Response Initiative kan opisina ni VP Leni Robredo. Sa pagpapadagos kan mga bareta kinonfirmar kan Department of Health ang 9,659 na bagong narahay sa COVID-19 ngunyan sa nasyon. 16,313 man ang bagong kaso, asin 300 o 236 ang bagong binawian in buhay. Ang kabilugan na kaso ng ngunyan kan COVID-19 sa nasyon nasa 1,899,200. Ang aktibong kaso nasa 131,921 asin ang kabilugan na recoveries uminabot na sa 1,734,551 mantang ang kabilugan na binawian in buhay nasa 32,728. Barata hali sa ibang nasyon, nagpatanid ang US asin UK sa sendang namamanuaan na sangunyan nasa Kabul Airport kan Afghanistan dahil sa langkaw na peligro ng terrorist attack. Sa ipinaluwas na abiso hali sa US State Department, inabesuan ang mga US citizen na naghahalat sa nagkaparang gates kan Hamid Karzai International Airport sa Kabul na tulos magharali sa lugar asin iwasan na magduruman sa nasabing aeropuerto para na sana kung may mga separado ng instruksyon hali sa US government para sa sendang evacuation. Tulos man na nagpalas din kaparehong security warning ang Foreign Commonwealth and Development Office kan UK. Naglataw sa nasabing security warning kan US military asin intelligence analyst sa pigpaplano na multiple attack kan teroristang grupo kan ISIS na matinding kalaban kan Taliban asin Amerika. Sa may Kabul Airport kung saan rinibo pang mga foreign national asin Afghans ang sangunyan nag-uurumol-umol para makadulag. Barata sa lado rin Karawat, maabot sa 200 katawo ang mga partisipar sa primerong Mayor June Aguas Duathlon 2021 sa Santo Domingo Albay sa aga. Ang pakawat kong pwesto ni pagdalaga na sin pagbibisikleta. Ang primerong kabtang, mapoon sa barangay Alimsog, pasisiring sa barangay Buhatan, kung saan enot na madalaga ng mga partisipantes sa distansyang 4.5 kilometros asin mabisikleta ng distansyang 17 kilometros asin madalaga naman nin 2.5 kilometros sagod sa finish line. Biglalauman na magiging mahigpit ng labanan dahil anta mga makusog ang mga kaentra sa duathlon mantang nakatayaman ang darakulang premyo sa mga manggagana. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Sarong 22 anyos na lalaki sa Italia ang nagpatato sa braso kan QR code kan sa iyang COVID-19 pass na gamit man sa iba-ibang establishmento duman. Kan enot, wala pang maski sarong anong plano si Andrea Coloneta. Sa kung ano ang ipapatato niya alagad kan makahuron niya ang sa iyang tattoo artist na si Gabriel Pellerone. Tulos na nag-usip na maging praktikal, nag-isip-isip na maging praktikal asin ipatato sa sayang braso ang COVID-19 pass niya.
Dalang kini, mailingon yan sa likodan na parte kan braso ni Coloneta ang sarong QR code na may impormasyon mananangon sa siyang coronavirus status kung siya nagkaigwanan ng COVID-19, kung siya negative sa virus, asin kung siya nakapagpabakuna na. Importante ang COVID-19 pass sa Italy para kung saan required na ining ipailing bago makalaog sa mga pampublikong establishmento, sharing sa mga sinihan, as in restaurants poon kan Agosto 6. Bako man bilib ang mga magurang ni Coloneta sa sayang ideya asin kuta na dapat pinag-isipan mo na ini bago nagpatato sa masunod. Pero garong epektibo man ang naisip ni Coloneta dahil mahiling sa sarong video na sayang pig-upload sa social media ang paglaog niya sa sarong restaurant sa paagi sana kan pag-itaas kan sa iyang braso para ipailing ang sa iyang QR code sa iyang braso. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Sobraan kaugmahan kan beauty queen na si Shrifa Akil matapos na siya ikasal kan nakaging aldaw kay Maguindanao Representative Toto Mangudadato sa Islamic ceremony sa Alron Convention Center sa Cotabato City. Siyang sinabi na haloy na niyang pigmamauot ang sina makasal, tangani maging formal na ang sa inang pagibahan. Sa ibong nalado sinabi ni Akil na handa niyang ampangon sa korte kung igwamanin magreklamo sa indang pagpapakasal ni Mangudadato. Bareta sa lado ng saludo mga sa News Base si Mar de la Marcamen. Ang musika nakakabawas sa anxiety o kaaditan asin depresyon. Ini ang pahayag ng mga health experts sa kinapan. Sigun sa US National Library of Medicine, National Institute of Health na nakakatabang ang pagdangog ng musika para mapakalma ang mga tao na nakakamati ng anxiety asin depresyon. Inan sa raw sa mga paagi na pigigibo ka mga doktor bilang treatment para sa mga tao na may sharing na sitwasyon. Tandaan, there is nothing more than wealth but health. From Newsbase, Mardela, Daiguiba. Bareta sa kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Maray na alaw po. Para po sa update sa itong panahon, kung yan alaw ng Biyernes, Dagos na nakaka-apekto sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o ITZZ. Iniwan ng padagos na nagdadara sa Kabikulan in mga kalat-kalat na pag-uran asin pagkikilat pag-daguldol. Maluya man hanggang sa katamtaman na Doros na halit sa Sirangan hanggang sa Timog Sirangan at Mairal na may banayan hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatay agwat kan temperatura 23 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 ngunyan in aga at sinmasulnok man at alas 5:59 in hapon. Aliligi sa Diyos di Pagdasa, Ariel Samudio. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Biyernes. Sa pag-aaral kan mga pag-iriba, Mardila asin Angel Mostasa sa Newsbase. Ronald Baldo sa lado technical. Pag-asa. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako man po si Edwin Peralta magsasabing mabalos kan sinong pagantabay. Thank you very much. Good morning. I love you po. You know. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline